tamurt-iw. Di 55 i d-rsen luḍa, s lebyut di kumya, kul lǧiha tettak-d, ulin-d ar teẓrut di kussa, wiyaḍ s iɣil n tzibba, ṣṣbeḥ iṭij icreq-d, s rrkul i kkaten tiwwura, kksen fell-aɣ lḥerma, am ujrad s lqwi ihubb-d, i taɛwint i sersen lekka, tamurt ad tt-rren d Fransa, tugi tegmat tbedd-d. Ad d-nesmekti 56, lɛesker i tseddarin, ttalin-d wa deffir wa. Taddart teččur d lmujahidin, anwa abrid ara awin? Lxuf tergagi tasa, nessers-asen llebsa n tlawin, f uqerru timḥermin, aṛumi ur d-iwala, mi fflen i tɣaltin, i nekni amek ay aḥnin, ɣur-neɣ ad d-zzin nnuba, lǧameɛ i ɣ-ssulin, nekk ɣur-i tibezrin n taddart merra. S zzɛef ara k-steqsin, leɛyaḍ tiyitwin, anda llan liflaga? Acḥal d win yeɣlin, neqbel tirṣaṣin wala ad d-nini kra. Akkenni 7 snin nettɛassa s tberricin, asemmiḍ lxuf yezga. Ayɣer ass-agi ur ẓrin? Am wakken ur nessin, ur nexdim ara. 57. 57, necfa fell-as, irgazen tullas, neffeɣ yakk leḥwari. Lxuf s turdas, g At Ɛica i d-kkaten rrṣaṣ, lbumbat d lantiri. Dayen neqḍeɛ layas, aɣesmar n tuɣmas nceṭṭeḥ nettergigi, hudden ixxamen f lsas, acḥal d asalas ay yenɣ uṛumi. 58 ur ten-tettu d lmuḥal. Ass-nni ɣ-d-issemlal lɣaci yella yakk din. S nnuba i d-yessawal, aman s ṣṣabun s ubuqal d trisiti ɣer tfednin. Acḥal d yiwen acḥal, rnan-as cckal d waṭas n tyitwin. Wi ɛettben wayeḍ ad d-yuɣal. Deg iḍarren snesla n wuzzal ar ssilul ad t-awin. 59 mi d-yewweḍ ur neqbil ad necceḍ, teǧhed tegmat tefṛeḥ. Yuɣal-d wul semmeḍ, ansi tɛeddaḍ ad tesleḍ i lehdur n ṣṣeḥ. Aṛumi qrib ad yenneḍ, tamurt ad tesfeḍ, ad yeḥlu wi llan yejraḥ. 1960, 60, taẓrut dewwren-as sselk. Igerdan leɛben amcellek, lkanun yeččur d irrij. Merra ikcem-aɣ ccek, ansi ara sen-nekk, ar ṭṭbeq s axxam n rrifij. Yella yid-neɣ lmelk, aɛwin mi ara t-nefk, ṣṣbeḥ tafejrit uqbel iṭij. 1961. S lɛam n 61 akken i tkemmel. Ur ɣ-yeffiɣ leɛqel, ur nelli d ixabiten. Yiwen ur t-nesseḥṣel, ar tura nefka-d lemtel, taẓrut tesɛa-d irgazen. Am nekkni am Leqbayel, nexdem f tmurt i nḥemmel, teḥya Lezzayer ɛzizen. Ma d wid i ɣ-igan d ccɣel, yerzu-d ad sen-nemmel imjuhad amek i mmuten. Ɛebban Krim ad s-nessiwel, deg umezruy lekteb fiḥel, ur llin d ixabiten, a wid ixeddɛen, d Ṛebbi ara ken-id-isersen. 62 yewweḍ-d lexbar, slant meẓẓi meqqar, lɣaci yeqqel-it-id rruḥ. Lɛesker yeffeɣ tuddar, imjuhad ineṣṣar, nesfeḍ-asen leǧruḥ. Tilawin s umecwar, irgazen ḥemmqen aḍar, ar sslam d lfuruḥ. Mkul wa amek i yeqqar, tiɣratin aceqqar, d llebsa d ccbuḥ. Taẓrut tefka-d irgazen, s adrar ffɣen, gar-asen ṭṭwabiɛ merra. S ṣṣfa ijuhden, leslaḥ deg ifassen, ttikin di tagrawla. Mazal llan wid yeddren, ḥkan-aɣ-d fell-asen amek i telḥa lgirra. Di Belluḍ nga-yasen amkan, aṭas yid-sen qwan, mkul yiwen s yisem-is. Yella diɣ Ɛellan Meẓyan, d aḥbib Uɛemran, Ɛmiruc d terbaɛt-is. Deg umezruy ass-a llan, curken di laylan, leqder fell-asen ur yekkis. Arǧu a Dda Muḥend, sɛiɣ aseqsi aneggaru. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek tesɛedda taddart Teẓrut timunent, c'est-à-dire l'indépendance 62. Donc, atan waya ɣur-k. Tuttra-inek taneggarut, timunent neɣ l'indépendance 62. Asmi d-tewweḍ tlelli, dayen yeffeɣ urumi. Syenna i d-yebda ugabar. Wa yerfed asenǧaq yuli. Ixeddaɛen ṭṭfen lɛali, ad teẓrut uɣalen di ccer. Nekni nebɣa ad nettu ccwami, tamurt ad tennerni, amcum mazal ur iwexxer. Wi qedcen ass-a d aḥerki, d imjuhad yakk lɣaci, wwin adrim s ucekkar. I teẓrut yiwen ur yelli, yegget westenyi, ama mecṭuḥ ama meqqar, mmuten wid n lɛali. Ziɣen akkagi, kker-d a Lɛaziz ay ǧar, ay ameẓyan n At Ɛli, ay imjuhad irkelli, mačči akka i tenwam ad tṣar. Ar la poste d akubri. Anda-k ya Rebbi, lḥeqq melmi ara d-iḍher? Ula d aḥwaṣ n lebni, takerḍa ɛinani, ddunit tedda d uqemmar. I teẓrut i d-tbeddu tikti, dinna i d-tefruri taggara. Taggara, ad nefk azuɣer. Ihi, akkagi d nekni. Ur ḥellunt ccwami i uneggaru ma ad yerr aḍar. I uneggaru ma ad yerr aḍar. L'histoire est un vaccin qui protège les générations futures contre l'oubli. Est une propriété exclusive du peuple. Anida-tt tidet yeṣfan am ddheb, anida-tt tidet yeṣfan am ddheb, rẓat tḥilet tikcan d lekdeb, rẓat tḥilet tikcan d lekdeb, mi ara tɣab tidet di nnuba n lekdeb, mi ara tɣab tidet di nnuba n lekdeb. Anda-ten leḥbab wigad ifen ttkal, ttḥibbin ṣṣwab ur ttnen awal. Anda-ten leḥbab wigad ifen ttkal, ttḥibbin ṣṣwab ur ttnen awal. Tura ṣṣeḥ muhab s tḥila tektal, nniya tɣab wehmen lɛuqal. Tura nniya tɣab wehmen lɛuqal. Tura ṣṣeḥ muhab s tḥila tektal. Anida-tt tidet yeṣfan am ddheb, anida-tt tidet yeṣfan am ddheb. Rẓat tḥilet tikcan d lekdeb, rẓat tḥilet tikcan d lekdeb. Mi ara tɣab tidet di nnuba n lekdeb, mi ara tɣab tidet di nnuba n lekdeb. Ula ger imawlan tezdeɣ tiḥerci, myecbaken kan d ayen i d-iskerci. Ula ger imawlan tezdeɣ tiḥerci, myecbaken kan d ayen i d asgerci. Leɛbad i d-lhan d anadi d cci, la ikeffu laman deg wulawen n lɣaci. Leɛbad i d-lhan d anadi d cci, la ikeffu laman deg wulawen n lɣaci. Anida s tidet yeṣfan am ddheb, anida s tidet yeṣfan am ddheb, terẓa-tt tḥilet yecɛan d lekdeb, terẓa-tt tḥilet yecɛan d lekdeb. Mi ara tɣab tidet d nnuba n lekdeb, mi ara tɣab tidet isewweq lekdeb.